Gyfeillion, diolch yn fawr i chi unwaith yn rhagor am droi mewn i'r myfyrdodau hyn. Gobeithio bod chi'n gyd yn cadw yn iach ac yn ddiogel. Mae tipyn o ryddid wedi cael ei roi i ni nawr a mae rhagor o ryddid yn mynd i ddod yn ystod yr wythnosau nesaf yma. Fel gyda'r dysgeidiaeth am ryddid yn y Testament Newydd, mae'n bwysig yn bod ni yn defnyddio'n ryddid mewn modd cyfrifol. Ac nid manteisio arno fe ac ei ddefnyddio'n pen ryddid. Mae'n bwysig yn bod ni yn cofio bod y feirws yma dal gyda ni ac bod yna bobl sydd yn dioddef o hyd diolch i Drigaredd bod i nifer nhw wedi gostwng cryn dipyn yn ystod y misoedd diwethaf yma. Ond mae yna berygl bod yna epidemig arall yn mynd i ddod o fewn misoedd nesaf yn yr Hydref yn dilyn gwyliau'r haf. Ac felly mae'r modd i ni yn ymddwyn nawr ac dros y misoedd nesaf yma ac yn defnyddio'n rhyddid a mynd i effeithio ar yr hyn sy'n mynd i ddigwydd yn yr Hydref. Gadewch i ni wneud pethau mewn modd cyfrifol ac yn barod i ddilyn cyfarwyddiadau mae pobl yn rhoi amser ni'n ymgynnull ac yn y blaen. Fe fydd seion yn cwrdd fori neu heddi, dibynnu pryd chi'n edrych ar hwn, am 10 o'r gloch. Ac mae'n groeso i bawb i ddod. Fydd yna reoliadau wrth gwrs ac fyddwn ni'n gobeithio fydd pawb yn dod â mwgwd a dod â llyfrau emynau i hunain mwyn i allu cyd ddarllen a dilyn y cyfarwyddiadau i ni'n cael. Wythnos nesaf fe fydd cwrdd eto yn Mwlch y Groes am 11 y bore. I ni'n cynnal cerddau ar Zoom hefyd. Mae Hermon a Seilo yn dod at ei gilydd ar Zoom a fori neu heddi. Mae'r gymanfa bwnc ar Zoom ac mae Arfon Jones gyda ni am 11 o'r gloch ar Zoom. Os oes unrhyw un yn dymuno dod yn rhan o'r hyn sydd yn digwydd, mae Arfon yn mynd i drafod gwragedd a lle'r ferch yn yr Eglwys. Mae wedi cyhoeddi llyfryn bach i'r perwyl ac mae yn mynd i drafod hynny gyda ni ac i ni mynd i holi fe a fe'n holi ni ynglyn â'r gyfrol honno. Nawr te, fe fydd Zoom eto wythnos nesaf ac fe fydd y gymanfa bwnc yn parhau fel petai ac fe fydd y plant yn cael ei holi ac yn y blaen yn y cyfarfod hwnnw. Felly, yn y cyfamser, gadwch mlaen, gadw yn ddiogel. Nawr, fi am ystyried un arall o ddamhegion Iesu y tro hwn. Un arall o ddamhegion sydd yn bwysig i ddeall i cefndir nhw a beth mae Iesu, pwy yw gynulleidfa sy'n gwrando ar Iesu a siwrd bydden nhw wedi ymateb i beth oedd Iesu yn dweud mwyn i allu deall ergydion y ddameg yn iawn. A'r ddameg y tro hwn yw'r ddameg am y casglwr trethu a'r Pharisëed yn gweddio yn y deml. Nawr mae Iesu'n adrodd y ddameg yma wrth iddo deithio tuag at Jerusalem. Mae yng nghyffiniau Jerusalem y gweud y gwir. Mae yn Judea yn ardal Jericho sydd ddim yn bell iawn o Jerusalem taith. Hanner diwrnod o Jerusalem i bobl ar drod.
Ac oedd pobl Jericho a pobl Judea yn gyffredinol yn dibynnu ar Jerusalem, yn dibynnu ar y deml yn economaidd ac yn mhob ffordd yn ddiwylliannol ac yn ysbrydol a bob ffordd gallwch chi feddwl am. Felly oedd y wladwriaeth Jwdeaidd Iddewig yn un oedd yn cael ei ganoli yn y deml. Ac mae Iesu yn bwriadol yn lleoli'r ddameg hon yn y deml. Ac mae'n dewis 2 gymeriad, yn gwybod yn iawn siwd fydde i gyd Iddewon yn ymateb, amser bydde fe'n cyfeirio gyntaf at y 2 gymeriad yma. Bydde fe'n cyfeirio at y Pharisead, uchel i barch, a pawb yn meddwl i fod e'n ddyn da, fel oedd y rhan mwyaf o'r Pharisead yn bobl crefyddol, hynod iawn o crefyddol, ac yn bobl da, ac yn arbennig yn y gymdeithas, ac yn cyflawni dyletswyddau elusennol ac yn y blaen. Person bydde'r gynulleidfa yn ymateb iddo ac yn dweud, wel, mae hwn yn person da. Ac yna y casglwr trethu. Siwr bydde'r gynulleidfa wedi ymateb i gyfeiriad at y casglwr trethu. Wel, ddim yn yr un modd. Bydden nhw'n ymateb, un ohonyn nhw, un o'r haen isa'r gymdeithas. Haen isa'r gymdeithas yn economaidd, haen isa'r gymdeithas yn ddiwylliannol ac yn grefyddol. Haen isa'r gymdeithas. Ac fe fydde pobl ystyried y casglwr trethu yn ddiwerth. Ac wrth gwrs yn meddwl y bydde Iesu yn canmol y Pharisead ac yn condemnio'r casglwr trethu. Dyna fel bydde'r gynulleidfa ar y pryd yn ymateb i'r hyn oedd Iesu yn dweud. Nawr, fel arall oedd hi wrth gwrs, o'n i'n gweud bod y casglwr trethu yn ymhlith yr isa yn y gymdeithas. Nawr, mae'n bwysig eto, geiriau Groeg yn bwysig yn y fan hon. Telones yw'r gair am gasglwr trethu. Nawr, yn y bennod nesaf, ni'n clywed am Sacheis, ac ni'n clywed bod Sacheis, yn darllen bod Sacheis yn berson tra-chyfoethog. Oedd a'i swydd yn wahanol. Archu telones oedd arch gasglwr trethu o Sacheis. Fe oedd y bos. Fe oedd un o'r rhai oedd yn rhedeg y sioe. Ond nid dyna oedd hwn y mae Iesu'n cyfeirio ato yn y ddameg hon. Ond casglwr trethu cyffredin. Gwas bach, un oedd yn mynd rownd ac yn gorfod cael yr arian oddi wrth bobl o dan oruchwyliaeth a gorchmynion bobl fel Sacheis. Oedd hwn yn un o'r tlodion hefyd. Oedd un o'r rhai oedd yn dioddef o dan y drefn economaidd. Oedd yn gorfod wneud y gwaith brwnt a cael pai bach iawn am wneud hynny. Mae rhaid ni gofio hynny. Felly yn economaidd, yn ddiwylliannol, ym mhob peth, oedd hwn yn perthyn i heina isa y gymdeithas, a hefyd oedd e'n un oedd yn gwneud y gwaith brwnt o mynd rownd a gorfodi bobl i dalu'r trethu. Oedd e'n perthyn i gyfundrefn y deml. Mi roedd y Pharisead, wrth gwrs, yn perthyn i gyfundrefn y deml yn ogystal. Ond cyn dod at beth yn union oedd Iesu'n dweud am y 2 ohonyn nhw, mae eisiau i ni i sylweddoli bod y 2 yn perthyn i'r gyfundrefn oedd yn bodoli. Oedd y Pharisead yn perthyn i'r drefn, ac mi roedd y casglwr trethu yn perthyn i'r drefn yn ogystal. Ond dewn ni at hynny ychydig nes ymlaen nawr. Pwysleisio yn gyntaf, fe garen ni bwysleisio yn gyntaf yr hyn sydd yn amlwg
am y ddameg hon, a'r hyn mae Luc yn dweud wrth i fod yn cyflwyno'r ddameg ac yn cloi y ddameg. Gwrandwch. Dywedodd hefyd y ddameg hon wrth rai oedd yn sicr i bod eu hunain yn gyfiawn ac yn dirmygu pawb arall. Aeth dau ddyn i fyny i'r deml i weddio, yn aill yn pharisead a'r llall yn gasglwr trethu. Safodd y pharisead wrtho ei hun a gweddio fel hyn, O Dduw, rwyf yn diolch i ti nad wyf fi fel pawb arall, yn rheibus, yn anghyfiawn, yn nodi nebus, na chwaith fel y casglwr trethu yma. Rwyf yn ymprydio ddwywaith yr wythnos ac yn talu degwm ar bopeth a gaf. Ond yr oedd y casglwr trethu yn sefyll ymhell i ffwrdd, heb geisio cymaint a chodi lyged tua'r nef. Yr oedd yn curo i fron gan ddweud, O Dduw, bydd drigarog wrth i fi, bechadur. Rwy'n dweud wrthych, dyma'r un a aeth adref wedi gyfiawnhau, nid y llall. Oherwydd darostyngwyr pob un sy'n ei ddyrchafu ei hun, a dyrchefur pob un sy'n ei ddarostwm ei hun. Mae Luc yn pwysleisio bod Iesu yn adrodd y ddameg hon wrth rai oedd yn sicr i bod eu hunain yn gyfiawn. Hunan-gyfiawndir. Oedd hunan-gyfiawndir yn dan ar gron Iesu, a dyle fe fod yn dan ar ein crwyn hynny'n hefyd. Pobl sydd yn credu bod nhw'n well na phobl eraill. Ac amser bod hynny yn dod mewn i'r drefn Gristnogol, grefyddol, a mae e'n waeth, rhyw ffordd. Mae e'n waeth oherwydd bod pobl yn edrych lawr i trwynau ar eu cyd Gristnogion, yn credu i bod nhw'n well na'i cyd Gristnogion, yn credu bod nhw'n well na bobl sydd yn ymdrechu i weithio mas, fel maen nhw wedi gweithio mas neu tîm nhw, beth yw bod yn Gristion ac yn y blaen. Bobl yma sydd yn gwrthod cydweithredu gyda eu cyd Gristnogion, achos bod nhw yn ei dirmygu nhw. Nawr, pobl fel yna sy'n cael ei cynrychioli gan y pharisead yn y ddameg hon. Ac fel ni'n dweud, mae'n dan ar gron Iesu, ac mae yn ymdrechu i sicrhau bod i ganlynwyr i ddisgyblion a bobl sydd yn ei ddilyn byth yn cymryd agwedd fel hyn at bobl eraill. Dyna un ergyd y ddameg hon, y brif ergyd, yn ddigon posib o'r ddameg hon. Ac ar y diwedd yma Luc yn dweud bod Iesu wedi datgan bod y rhai sydd yn iselhau eu hunain yn cael ei dyrchafu. Y rhai sy'n dyrchafu eu hunain yn cael ei iselhau. Neges trafwysig mae'r rhaid yn ei gymryd o ddifri. Ond fe angen gofyn cwestiynau eraill i weld ergyd y ddameg yn iawn yn ei chyfanrwydd fel petai. Mae'n rhaid gofyn pwy oedd yn gwrando ar y ddameg yma. Siwd o'n nhw'n ymateb? Beth oedd yr amgylchiadau? Pam bod Iesu yn dewis y cymeriadau arbennig yma? Pam bod e'n dewis y lleoliad arbennig yma? Y lleoliad wrth gwrs yw'r deml. Mae hyn yn digwydd yn y deml ar yr awr weddi. Nawr mae'n bwysig cofio siwr o'n nhw'n gweddio yn y cyfnod hwnnw. Fe fydde'r ddau ohonyn nhw wedi mynd i'r deml erbyn 3:00 y prynhawn yr awr weddi, a dyna pryd fydde drysau'r cyseg yr sanctaidd Iolaf yn cael ei hagor. Ac yr hyn bydde'n digwydd, bydde pawb wedi dod yn bresennol i'r deml yn bloeddio i gweddiau mewn i'r cyseg yr sanctaidd Iolaf, fel bod Duw yn clywed i gweddiau nhw. Ac fe fydde'r
Pharisead yn gwneud hynny yn y modd arferol gyda'i freichiau wedi codi lan i'r awyr ac ei bennau wedi codi ac fe fydde fe'n gweiddi mas I weddi fel bod Duw yn clywed yn y gysegr sanctaidd olaf. A casglwr trethu, I fod wedi mynd, oedd ddim yn bloeddio I weddi mas, ond oedd e'n plygu. A dyna pam I ni wrth gwrs yn traddodiad anghydffurfiol ni wedi dangos pwysigrwydd plygu. Plygu pen ni'n neud amser ni'n gweddio. Nid bloeddio'r weddi mas. Mae yna nifer o traddodiadau wedi mabwysiadu y dull honno, ond y dull I ni wedi I mabwysiadu yn traddodiad ni yw'r plygu yma. Cydnabod ein bod ni yn bechaduriaid fel y treth gasglwr yma yn y Dameg. Dyna a ddigwyddodd yn y fan hon. Ac mae'r weddi mae'r Pharisead yn ei gweddio yn weddi gwbl ddiffiant. Mae'n gweddio, mae'n gweud y gwir. Mae'n gweud y gwir amdano fe hunan. Dyn fel yna oedd e. Dyn oedd yn dilyn y cyfarwyddiadau yn y deml ac ati ar hyn y ffordd yn wedi gweithio mas, dylen nhw I wneud amser o'n nhw yn addoli ac yn y blaen. Bydde fe'n dilyn y drefn ac yn cadw'n ffyddlon I drefn. Ond nid jyst cadw'n ffyddlon i'r drefn, ond mynd un cam fach ymhellach na beth mae'r drefn yn gofyn. Enghraifft, mae e'n dweud ar y weddi yma I fod e'n ympryddio dwywaith yr wythnos. Wel, unwaith oedd hi'n ofynol I ympryddio, ond bydd oedd ympryddio dwywaith yn dangos bod chi'n hynod iawn o grefyddol. Ac felly bydde fe'n gallu edrych awr I drwy'n ar bobl eraill fel y casglwr trethu yma. Nawr, mae yna weddiau wedi cael eu cofnodi yn y Talmud. Talmud yn casgliad o esboniadau ar y Beibl neu ar yr Hen Testament, fel oedd yr Iddewon wedi dwyn nhw ynghyd dros nifer o ganrifoedd. Ac yn y Talmud mae yna nifer o enghreifftiau weddiau sydd yn sôn am diolch I Dduw I bo fi ddim yn fenyw er enghraifft. Diolch I Dduw bo fi ddim yn genedl ddyn, enghraifft arall. Diolch I Dduw am mod I wedi cael ei wneud fel hyn ac yn well na phobl eraill. Diolch I Dduw mod I ar hyn a dwi. A bod fi'n well na phobl eraill. Nawr, mae'r gweddiau yna wedi cofnodi ac mae'r weddi mae'r Pharisead yma'n defnyddio yn debyg iawn i'r gweddiau hynny. Felly, nid gormodiaeth y mae Iesu'n rhoi yn y fan hon, ond portread o Pharisead, diffiant yn gweddio. Ac mae e'n gweddio'r weddi hon yng nghwmni y casglwr trethu. Mae'r ddoi ohonyn nhw'n rhan o'r gyfundrefn y deml. Mae'r ddoi nhw'n derbyn I bod nhw yn rhan o'r gyfundrefn. Mae'r Pharisead yn ymfalchio ac yn llawenhau ac yn derbyn y gyfundrefn ac yn gwneud yn dda o dan y gyfundrefn. Mae'r casglwr trethu yn mynegu edifeirwch. Mae'n gweddio am trigaredd. Fi'n gwybod beth fi'n neud yn wrong o Dduw. Fi'n gwybod bod hi'n rhan o gyfundrefn anghyfiawn. I fi'n bechadur. A dyna sydd angen I ni'n sylweddoli. I ni'n rhan o gyfundrefn anghyfiawn. Mae rhai yn ymfalchio. Eraill yn cywilyddio. Gadewch I ni fod ymhlith y rhai sydd yn cywilyddio ac yn ymdrechu o'r gorau. Helpa ni o Dduw. I sefyll dros dy werthoedd di. Maddau ni. Amen.